кіреді, біреу тоңғысы кіреді. Дені сау, туған баласынан саналы түрде бас тартатын ата-аналар саны өкінішке орай артып кіреді. Өткен жылы бұл көрсеткіш 66-ға жетсе, биылғы жарты жылдың өзінде 29 ана бауыр еті баласын өз қолымен балалар үйіне тапсырған. Жыл басынан бері осы сәбилер үйіне 57 бала түскен. Оның 29-ы туған аналары бас тартқан нәрестелер. 16-сы тастандылар, яғни көшеде немесе балалар үйінің есік алдына қалдырылған жәудір көздер. Ал өткен жылы бұл жерге 105 сәби түскен. Оның 16-сы тастанды, 66-сы ата-анасы бас тартқан бөбектер.